Stawię patent gry. Szósty mecz, strzał z daleka. Nasze wyszło długo wygrane do Adriana Boźniaka, to jest znane zagranie. Adrian Boźniak wygrał z obronącą gospodarzy. Adrian Boźniak, 16 metr, Adrian Boźniak, Wasienko! Goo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 
maszyn, to popisał się Adrian Woźniak! Stopuje panowa! 1, 7, 0! Kuszo Dawid, niestety, 1-1. No niestety bardzo proszę, ale radę! Numer biorą, co tu się dzieje? Kruszewski bardzo duży błąd, ale co tu się niesamowite się w obronie! Borsztany Gruszewski! Tak nie można robić, tak nie można robić! Kolejne błędy w obronie i tylko. Czysto było! Dziękuję bardzo. Na razie. Do zobaczenia.